Oración de la noche de hoy, lunes 28 de octubre del 2024. Dios mío, ven en mi auxilio. Señor, date prisa en socorrerme. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Señor, habiendo llegado al final de esta jornada que me has concedido, quiero examinar mi conciencia ante ti y reconocer sinceramente mis pecados. Mi amado Dios, sé que digno no soy de tu perdón, que ya has de estar cansado de verme cada día suplicante, pero no he podido con mi debilidad. Sigo siendo un católico a medias. Perdóname, Señor, perdóname, porque sigo siendo imprudente, porque aún no logro desapegarme de lo material, porque sigo siendo impaciente, porque soy inconforme. Perdóname por esto y tantas cosas más, que por andar ciego en esta vida, he dejado que me pierda grandes oportunidades para alcanzar tu reino. En esta noche también quiero disponer de unos minutos para agradecerte. Gracias por el aliento de vida que me das, por mi hogar, por mi comunidad, por todo lo bueno que recibo. Gracias por esta noche tranquila, por el susurrar de los ríos, por el croar de las ranas, por el silbido del viento, por tu cielo iluminado. Gracias por tantas maravillas creadas. Señor mío, no me cabe duda que tú eres infinitamente poderoso, que puedes hacer todo cuanto te propongas. Por eso, Señor, te bendigo y te alabo, porque eres el Dios que todo lo puede. Tú, mi amado Padre, eres el sueño hecho realidad. Eres la meta cumplida. Eres la plenitud de mi vida. Bendito seas por siempre, que mi alma en todo momento te llene de adoración. Finalmente, recibe, Padre amoroso, en esta noche mis necesidades. Tú más que nadie las conoces, sabes qué me hace falta, qué debo, qué me duele, conoces mis temores y dudas. Ayúdame a aceptar con amor y con fe todo lo que dispongas para mí. Despeja mi mente y mi corazón esta noche y haz que pueda dormir tranquilamente. Te lo pido por nuestro Señor Jesucristo, que vive y reina contigo en unidad del Espíritu Santo y es Dios, por los siglos de los siglos. Amén. También a ti, Santísima Virgen María, te encomiendo esta noche. Madre, dame tu mano y no me sueltes. Déjame apoyarme en ti al andar. Enséñame el camino que solo me conduzca a tu Hijo, con quien anhelo un día estar. Pídele a Él que perdone mis falencias, mi falta de paciencia, también de piedad. Que me dé fuerzas para sobrellevar el peso de las injusticias que me hacen a menudo llorar. Enjuga mis lágrimas con tu dulzura de siempre. Cubre con tu manto mis penas y ansiedad. Regálame la paz que de tus ojos mana y muéstrame las huellas del amor y la humildad. Amén. Que el Señor Todopoderoso nos conceda una noche tranquila y una santa muerte. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén.